Сыд фэдэрэ лъэхъани дахэу, уахътэм диштэу ыкӏи ащ къыздихьырэ амалыкӏэхэм якӏоу хэти зифэпэнэу икӏас. Амалыбэхэр ащкӏэ непэ щыӏэх. Ахэмэ зэу ащыщ дышъэ идэкӏэ шӏыгъэ лъэпкъ ӏэпэщысэхэр щыгъынхэм шӏыкӏэ зэфэшъхьафхэмкӏэ зэрэрагъэкӏухэрэр. Джырэ щыгъынхэм ахэр дахэу, егъэлыягъэ хэмылъэу, тэрэзэу зэдиштэу зэрэзэбгъэкӏущтым фэгъэхьыгъэ зэхахьэм цӏыфыбэ зэфищагъ. Нахьыжъи нахьыкӏи ар ашӏогъэшӏэгъонэу къекӏолӏагъэх. Проектэу Адыгэ хабзэ зыфиӏорэм къыдыхэлъытагъэу ар зэхащагъ. Кӏэщакӏоу Къохъужъ Саидэ гухэлъым, ӏофтхьабзэм ипшъэрылъым зэӏукӏагъэхэр щигъэгъозагъэх. Сделать наш национальный продукт сегодня модным и актуальным, потому что каждый, кто будет носить сегодня эти красивые украшения, да, или там элементы одежды, они будут транслировать народ, они будут транслировать традиции, они будут транслировать вот ту вот красоту. Дышъэидэр ижъырэ ӏэшӏагъэу адыгэм ищыӏэныгъэ хэлъыгъэхэм ащыщ. Тхыпхъэхэр зыфадырэ пкъыгъом елъытыгъэуи къыхахыщтыгъэх. Джащ фэдэу плъышъоми мэхьанэ ин ижъкӏэ фашӏыщтыгъэ. Пэублэм ӏэпэӏасэхэм яӏэшӏагъэхэм якъэбар дышъэидэм ихъишъэ лъэхъэнэ зэфэшъхьафхэр къызэпичызэ непэрэ мафэм къызэрэнэсыгъэр, ишӏыкӏэ шъэфэу пылъхэр непэ ащ зэрэдэлажьэхэрэ шӏыкӏэр зэхахьэм къекӏолӏагъэхэм афаӏотагъ. Непэрэ мафэм яӏэшӏагъэхэр диштэу зэрэрагъэкӏурэмкӏи адэгощагъэх. Непэрэ мафэм джанэ къызэрыкӏом ӏашъхьэри кӏыхьэу дэхэ цӏыкӏоу икӏыхьагъ, джанэм икӏыхьагъэри кӏыхьэу джащ зы пкъыгъо теолъхьэ. Гущыӏэм пае ӏалъмэкъ цӏыкӏу дышъэидэкӏэ хэдыкӏыгъэу е бгъэидэ цӏыкӏу ари дышъэидэм ишӏыкӏэ зэрэщытытым фэдэу ишапхъэхэр умыукъоу джа зэрэщытым фэдэу ащи уи непэрэ джанэм зытеплъхьэкӏэ икъугъэу сэлъытэ сэ. Дышъэидэм итхыпхъэхэр зыщыгъэфедагъэ пкъыгъохэу хьап-щыпхэу ӏэпэӏасэхэм зэхахьэм къырахьылӏагъэр мэкӏагъэп. Ахэр ятеплъэкӏи, яплъышъохэмкӏи, зыхэшӏыкӏыгъэхэмкӏи, зэрэшӏыгъэхэмкӏи зэфэмыдэхэу дахэу зэгъэкӏугъэ бгъэидэх, гъэдэхэлъэ пкъыгъох, бгырыпхых, жьыфых, шъхьарыхъоных, ӏалъмэкъых. Шъуашэм къыхэхыгъэ элемент цӏыкӏухэр непэрэ щыгъыным едгъэкӏу тшӏоигъоу мыщ фэдэ шъхьарыхъонрэ, бзылъфыгъэ шъхьарыхъонрэ, мыщ фэдэ ӏалъмэкъ цӏыкӏурэ непэрэ мафэм тетэу ныбжьыкӏэ пшъэшъэжъыем щилъэн ылъэкӏынэу зэзгъэкӏугъ. Мы ӏалъмэкъ цӏыкӏум е телефона, е ӏункӏыбза, е сыда зыгорэ иплъхьан плъэкӏынэу щыт. Бырыпхым, сыд фэдэ бырыпх зыщыплъагъэми, сыд фэдэ шъуашэ зыщыплъагъэми, джанэ зыщыплъагъэми еогъэубыты. Шъхьарыхъоныр гъэдэхагъэ, щыгъэкӏэ гъэдэхагъэ, уагъэкӏэ гъэдэхагъэ. Мыр непэрэ уахътэм диштэу хэдыкӏыгъэ вариант. Зэхахьэм иамалкӏэ ӏэшӏэгъэ дахэу дышъэидэм итарихъ имэхьанэ игъэпсыкӏэ зэрагъэфедэщтыгъэр агу къагъэкӏыжьзэ, непэ ахэмэ щыӏэныгъэм чӏыпӏэу щаубытырэм игугъу ашӏыгъ. Джырэ зыфэпакӏэм зэрэдиштэн ылъэкӏыщтри зэхахьэм нэфапӏэу къыщагъэлъэгъуагъ. Лъэшэу сыгу рихьыгъ мы зэӏукӏэгъоу зэхащагъэр, лъэшэу сигуап нахьыбэу джащ фэдэ зэӏукӏэгъухэр зэхащэ зыхъуджэ ныбжьыкӏэхэмджи нахь ишӏуагъэ къекӏытэу сэлъытэ и лъэшэу сигуап ти лъэпкъыджэ мыщ фэдэ цӏыфыхэр талантливэхэу ӏэпэӏасэхэу зэрэтиӏэр. Зэхахьэм иӏофшӏэн къыдыхэлъытагъэу дышъэидэм ишӏыкӏэхэмкӏэ егъэджэн сыхьат зэӏуахыгъ. Шӏоигъоныгъэ зиӏэхэм ащ ишъэфхэм нэӏуасэ зыфашӏын алъэкӏыгъ. Слъэгъугъ гъэрекӏо сыкъакӏуи зыгорэм сигъэсагъ цӏыкӏу-цӏыкӏоу, ау фэдиз дэдэу сшӏагъэп, дэхэ дэдэу сегъашӏэ, джыр сегъасэ. Проектэу Адыгэ хабз зыфиӏорэм къыдыхэлъытэгъэ ятӏонэрэ ӏофтхьабзэу мы зэӏукӏэгъур хъугъэ. Зэхэщакӏохэм зэрэхагъэунэфыкӏыгъэмкӏэ тапэкӏи ар лъагъэкӏотэщт. Борэкъо Фатим, Алексей Свеженцев, Къэбархэр.